आकाश बानी इम्फाल R.K. Gorani na pau pajari ahanbada maru oiba pau Humudra mapan suba Bharat ningtam numit ki mangoy na Raijas ki mapam kayada har ghar tiranga campaign pangthok nari Manipur da athobo singi numit hayang pangthok na ba sem saba loire Rajapal Ajay Kumar Bharana lusing duna laikhidrab athobo singi mapam da ikai khumnab utkani Rajapal Ajay Kumar Bharana hairi hauruk liban harol singi wakalon khangmina duna manglom da sangsin na bahonasi प्रधानमंत्री ने लुसिंगबा केंद्र सरकार ना लुपा कोटी लिसिंग मरी चाट्रुक चंगना पैकेट कदबा अहेनबा सेमी कंडक्टर प्रोजेक्ट मरी पैकेट पद अयाबा पीख्रे अमसुंग सामग कुंथा मरी सुब इंडियन ऑयल दुरान कप की इम्फाल लेक ngasi लोसिनख्रे ट्राउ एफसी इंडियन नेवी फुटबॉल टीम की खुता पांजिल अनि अमदा माइथी होरे Laibak asi humdra mapan suba ningtam numit ki mangoy na laibak ki mapam kaya dahar ghar tiranga campaign pangthok nari Manipur du sungasi Rajya Sarkar na sinduna Manipur State Film Development Society Auditorium da har ghar tiranga campaign tharom pangthokhi thromodu saru yakiba Manipur Rajapal Ajay Kumar Bharana hai har ghar tiranga campaign asi Azadi ka Amrit Mahotsav ki saruk amoina Pradhan Mantri Narendra Modi hawdokhi bani mahakna hai jati asi machu ahongi phiral bu ikai khumnaba asina amata oibigi wakalon sagat pangamgani yumthong khudimak leibak asigi senglaba laisang amamam oina uhannaba pradhan mantri na asigumba campaign asi hawdokpani mashina leibak ningba amade kathopig wakalon selhen bangamgani I urge every citizen, young and old, in the cities and in the remotest villages to participate in the Har Ghar Tiranga campaign with zeal and devotion. This Independence Day, let's not only hoist the Tiranga in our schools, offices and homes, but also uphold the values it represents, courage, sacrifice and unity. Let the saffron remind us of our strength, the white of our peace and the green of our prosperity. May the spirit of Tiranga concert and the vision of Har Ghar Tiranga, inspired by our Prime Minister's call, guide us to serve our motherland with renewed dedication. Rajapal na hai Manipur asi kala sangskriti da miyam na sakangli asigumba phajaraba nat ki oiba jagoi isai kaya asina ekhoigi masel gi makta nungsi chanaba porakpada asobo mateng oiri thormadu da Rajapal na Tiranga concert so hawdokhi lamda masigi tongan tongan ba phurup singi mute sing utkhiba jagoi isai ubada Rajapal na apen ba phungdokhi Madugi mamangda har ghar tiranga gi saruk amo oina Manipur Rajapal Ajay Kumar Bharana ngasi ayuk Palace Compound Imphal da leba hapta kangjebungdagi tiranga bike rally lamthakhi rally eduda masing yamlaba biker singna Bharat ki machu ahum gi piral paiduna saru yakhi rally edu Thobal jila da leba ऐतिहासिक ओरबा खोंगजोंग वार मेमोरियल फाव सटकी अगस्त 15 दा पांगथोका दोरिबा हुद्रमा पंचुबा भारत के निंगतम निमित कमरी लेना कक्सिंग जिला दा फुल ड्रेस रिहर्सल पांगथोखरे थोरमदु डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने सिंधुना जिला आदु की स्पोर्ट्स एसोसिएशन के ग्राउंड पांगथोकी रिहर्सल अदुदा मणिपुर राइफल्स बीएसएफ आईआरबी अमदे सिविल पुलिस याउना पुन्ना कंटिजेंट कुंतरुंगना सरुक याखी निंगतम निमित पालन थोरमदुदा तोंगान तोंगान कल्चरल ट्रुप मापन्ना नाट की ओइबा जगोई इसेगी थोरम सिंह उटकनी लोइनेना जिला अदुगी डेप्यूटी कमिश्नर रोहित आनना जाति की प्रयाल संखत के नेमदी मार्च पास पेरेड की सलामी ओकनी मणिपुर दा अथौ पसिंग निमित हयेंग पांगथोकनबा सेम साबा लोइरे थोरमस Rajapal Ajay Kumar Bharana lusingduna laikhidraba Manipur gi अथौ पसिंग मफमदा इकाई खुमनब उटकनी मपुंगोइबा थोरम सिंह पांगथोकफम इम्फाल gi मोइरांग खोमदा लेबा हिसम याइसम पाट पैलेस कंपाउंड लेबा थंगाल जनरल मंदिर कंगला उत्तरा मसुंग मपाल काजेबुंग लेबा सहित मिना निंगठीना सेम सारे इम्फाल प्रोग्राम लेबा सहित मिना हयेंग नुंगथिल पांगथोकदबा थरमदा Rajapal Ajay Kumar Bharana lusingduna अथौबा सिंगी मफमदा लाइकतुना इकाई खुमनब उटकनी निंगसिंग बयाय इंग लिसिंग अमगा चानिपान मरपुद्रा माथोइदा मरेबाक मणिपुर ngal senabagidamक सोनखिबा एंग्लो मणिपुरी लांदा लाइखिद्रबा लमदम असकी थौना फरबा सिंगबु निंगसिंगदुना सही खुदिंगी अगस्त 3 असि अथौबा सिंग नमित पांगथोकतुना लाकली हयेंग पांगथोकदौरिबा अथौबा सिंग नमित कमरी लेनेना लंबिगे चथोक चसिंदा अहोंगबा खरा लेरगनी मसिदा फायर सर्विस एम्बुलेंस अमसुंग खुदकी ओइबा इमरजेंसी गाड़ी सिंगदे कंसिलोय
Imphal gi Moirangkom da laiba hisam yaisam pata ayukta pangthok kadoriba tharumgi yenglaga matung ina singjamai romdagi lakpa gari singjamai thong amasung pesum thong romda thaiduna zatkigadabani mayang Imphal da lakadaba gari sing kaisam thong pharuga zatpa yaroi Imphal General Port Office tagi singjamai lambi tamna zatkadaba gari sing sanjen thong amasuni taipa chuthek romda thaiduna zathangani Nungthilda Kangla amasung BT Pakta pangthok kadoriba tharum manungda Kangla gi nungchup thangba gate amasung BT Road ke paring gari chathok chasin tawbada athingba thamgani haina Traffic Control Police Wing gi SP na thokpa cherol amana khanghalakli Athauba sing inumina lakpada Rajapal Ajay Kumar Bhalana miyam de fa paujel pirakli paujel sta Sri Bhalana English ngama sanipan mapudra mathogi Anglo Manipuri landa thawai katkraba thauna pharaba athauba sing maphamda ikai kumna ulakli Numit asina lakpada amato oibe pangal sagatuna lamdam asibo manglomda jangsinna honarasi Manipur Vidhan Sabha Adyaksha Thoksom Saitrabartana Manipur gi miyam da yafa paujel pirakli numit asina lakpada athoba sing adubo ningsingba khakta natana makhogi khudung inna channa honesi haina adyaksha asigi paujel da piri MLA Tongrom Rabindra numit asina lakpada Manipur gi apun gi saktam amadi ningtamba ngakpada thawaina pontha pikraba athoba singi maphamda ikai khonab ulli hairaduna numit asida apun gi saktam sagatuna kumang saukshin melamdam ama ohenaba hona mersi haina apil tawrakli paugi marak thanna atenba break ama Rolex tilat hidak si Manipur gi lopham kaya da mai pak na sanging tawraba tilat hidak ni Rolex si sizina bana mayol chikpi mana konsin bi phauda taba utong tin ngaroi kabi marek angang bi waikup man bi ingelai chubi using sa nambi til mahi chupatil singdagi ngathok ngami yamru riba mana mahuksa gi khalda akaiba amat tapide pampo gi awaba ma suklai leiroi har natraga lengoi kharada yalaga hekta chaibi yare adom gi manak nakpa tilat hidak yonba dukan khudingda suksoi soidana Rolex, Lomi Singi, Asin Maru. Tabiriba Pawasi Akas Bani Imphal Dagini. Malem gi nahasing nimit palan ngasi Manipur da su Imphal gi Palace Compound da laiba City Convention Center da pangthoki Manipur State AIDS Control Society na National AIDS Control Society ke khusam naduna pangthoki ba tharomadu da Rajapal Ajay Kumar Bhalasar Uyaki amadi mahangna thabum ani chupna chathagadaba intensified ISC campaign chu hawdoki tharomadu Rajapal Ajay Kumar Bhalana hai leibak asida awonba ama purakpada na singi sauraba thaudang lei hawrukliba naharol singi wakalon khangminaduna manglomda jangsinna bhonasi amaromda ICBS na cholaba miwe singi masing hanthana bhonaba haibasi achoba singnaba ama oiri Rajapal na hai awano polomdam singi manungda Manipur gi oinadi laina asinaba miwe masing asi hantharakli National AIDS Control Society ki mai kaidagi su laina asai ngakthoknaba miyamda khanganbagi tharom kya su pangthokli masida Raja Krada ICB na naba miwe sing hengat pathengnari laina asi thengnabda ekhoi punamaki thaudang sawi Today is not just a celebration, it's call to action. Let's listen to young people, invest in their ideas and support their leadership. Today we are also here for launching the 2-month intensified IEC campaign by the Manipur State AIDS Control Society under the aegis of NACO, Government of India organization. So what is concerning is the rising trend in HIV prevalence in certain states. And there are different multiple routes of transmission. While for Manipur, we have decreasing trend up to 0.81%. Prevalence rate is still the third largest compared to, we are just below Mizoram and Nagaland. Imphal West Jilla gi Khurkul Maya Lekad Laiba Community Hall the Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Alimco CRC amadi PMDK na pune sinduna Haksangi pibe mimana drab amadi al oiraba singda wheelchair yauna tengbangi polam sing yenthokre tharumdu da pune miwe zamagani pumari da wheelchair hearing aid working stick na singba yenthoki tharumdu saru yakibe MLA hekam dingona hai singmai kendra da lairi ba haksangi pibam mimana draba amadi al oiraba singda matam gi oina makhogi yaipa thorong kya lokhatuna lakli amadi makata na su lokhot khigani laiba ga sing mafam kya da pangthokna bagum Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR amadi Center for Women and Girls na sinduna nomi oiba mairoi sing marakta tathi tawoina tawba thingnaba haiba hiramda miyam puna khangminabagi tharom amangasi Chandel Jilla gi Jawahar Navodaya Vidyalaya da pangthokre
थोरमदुदा कमीशन की चेयरपर्सन कैसाम प्रदीप कुमार MCDC चांदेल मोटिक सका JNB चांदेल की प्रिंसिपल डॉक्टर अमरसन सरुक याखी थोरमदुगी टेक्निकल सेशन दा MCPCR की लीगल कंसल्टेंट TS राज किशोरना प्रोहिबिशन एंड इराडिकेशन ऑफ रैगिंग एक्ट 2019 अमदी पोक्सो एक की मतंगदा वांगांखी PMGAY कार्ड पाइब मियोइसिंगदा सेल तिंगदना मणिपुरदा लेरिबा लानाय हॉस्पिटल सिंगदा अना लायंग मखाताना चथाबा हौरगनि हाइना एसोसिएशन ऑफ हेल्थ केयर प्रोवाइडर ऑफ इंडिया मणिपुर चैप्टर ना फोंदोरकली राज्य सरकार ने पिथोक्तना लेरिबा सेनफम से पिथोकलकनि हाइबगी थाजबा पिरकपदगी अना लायंग मखाताना चथानबा वारिबसि लौखिबनी हिरमसिगी मतंगदा राज्यगी हेल्थ कमिश्नर सुमन सिंह हिरमसिगी मतंग उननो वफम क्या खनखिबगा लोइनना हौजिक पिथोक्तना लेरिबा सेनफम सिंह अथुब मतमदा पिथोकलगनि हाइबि थाजबा पिरकि हाइना चेरोल असिना मखा तारी 132/33 KV URM सब सेंटर लेबा ICT 31.5 MBA 132/33 KV पावर ट्रांसफॉर्मर सेमजिन सानमिक थबक चथगदबना सबस्टेशन असिना मई पिरिबा मफम सिंगदा अयुक अमसुन मिदांगी मतमदा रोटेशन ओइना लोड शेडिंग लेगनी MSPCL की डेप्यूटी जनरल मेजर थादोरक पच्चरोल अमगी मतुंग इना 132/33/11 KV URM सबस्टेशन इरोइसेमा सबस्टेशन लम्फेल सबस्टेशन लैमकोंग सबस्टेशन खुमल लंपाक सबस्टेशन कंगला सबस्टेशन इम्फाल पावर हाउस सबस्टेशन मंत्रीपुखरी सबस्टेशन सिविल सेक्रेटेरिएट सबस्टेशन इबुदोग मार्जिंग सबस्टेशन नीलकोटी सबस्टेशन अमसुंग सेंगमाई सबस्टेशन कोनबा मफम सिंगदा लोड शेडिंग असि तौगनी आकाशवाणी इम्फालदगी पाउ ताबिरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लुचिंगबा केंद्र सरकार ना लुपा कोटी 4,400 पाइखटकदबा इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन ISN की मखाद अहनबा सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट मरी पाइखटपदा अयाबा पीखरे प्रोजेक्ट सिंग अदुदी 6M Continental Device India Private Limited Chidil Glass Solutions Incorporated अमसुंग Advanced System in Package ASIP टेक्नोलॉजी नी प्रोजेक्ट असी उड़ीसा पंजाब अमसुंग आंध्र प्रदेश पाइखटकदबनी सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट असिना टेलीकॉम ऑटोमेटिव डेटा सेंटर सिंग कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स अमसुंग उद्योग की लमदा साउना कानबा पीरगनी राज्य सभा नेशनल स्पोर्ट्स गवर्नेंस बिल 2015 नेशनल एंटी डोपिंग अमेंडमेंट बिल 2019 खनरी नेशनल स्पोर्ट्स गवर्नेंस बिल असी मरुओइना नेशनल स्पोर्ट्स बॉडी सिंग मसक खंगनबा अमदी मथौनिथिना पांगथोकनबनी बिल असिगी मखादा नेशनल ओलंपिक कमिटी नेशनल पैरालंपिक कमिटी नेशनल एंड रीजनल स्पोर्ट्स फेडरेशन सिंगलिंगबगी वाफम याउरी हौजिक सानबगी पाव मंगसाताबम प्रेमानंददगी Jama Kuntra Mari Suba Indian Oil Duran Cup ki Imphal Lake ki aroiba match tangasi Indian Navy football team na Trau FC bu panjal aniyamada maithiba pikre Imphal ki Khumalpak Men Stadium da sanakiba match da ahanba half fawada Trau FC na panjal amma chanduna mangdil thaki Anisuba half da Indian Navy gi mai kaidagi sanabagi marifutret suba minute ta panjal amma handoklo matung injury time gi ahum suba minute ta panjal amma muk chanduna panjal ani amma da thoikibani Indian Navy ki mai papu gi panjal sing adu Pintu amadi Shreyas na chanki Trau gi amatangai ro panjal aduna sanabagi kumapan suwa minute Moyangthe Nelson na chanki Group D gi match ta hauzik Assam gi Sai Stadium da Boroland FC amadi Indo-Tibetan Border Police football team ani na sanari Duran Cup ki knockout match sing tha asigi tarataruk tagi sanaba horagani Sub Junior Boys National Football Championship 2013 da saruk yanabagi damak coaching cum trial pangthoknaba sanroi yankhai taret thangatle All Manipur Football Association ki General Secretary na thokpa Cherol Amada Hai Hangalaba Sanoi Singna Makoi Makoi Adhar Amasung date of birth certificate ka loina na tha sigi taret ki ayuk pung taret makhaida lamlong thokong da laiba artificial turf ground da report tawgadabani English lisingani kumanga kuntaruk ki Board of Control for Cricket in India BCCI gi makhada ahan boina pangthokadorba Dulip Trophy gi Northeast Zonal Team da yawnaba Manipur gi sanoi taruk amadi support staff ama khalakbada Manipur Cricket Association na nungaiba phongduragli Gorani हौजिक अरोइबदा मरुइबा पाउ अमुखना हुमुद्रामा पंचुबा भारत निंगतम निमित की मांगोइना राज्यस की मफम कयादा हर घर तिरंगा कैंपेन पांगथोकनरी मणिपुरदा अथौबस की निमित हयंग पांगथोकनबा सेम साबा लोइरे राज्यपाल अजय कुमार बलाना लुसिंगदोना लेखिद्रब अथौबस की मफमदा इकाई खुमनब उटकनी राज्यपाल अजय कुमार बलाना हाइरी हौरकलिबा नहारोल सिंगी वखलोन खमिनेदुना मांगलोमदा संगसिनब होनसी प्रधानमंत्री लुसिंगबा केंद्र सरकारना लोपा कोटी 4,400 संगना पाइखटकदबा
semi conductor project mari pakai ayaba pikre amasung sama kontra mari suba Indian Oil Duran Cup ki Imphal Lake ngasi loisin kre Trau FC Indian Navy football team ki kuta panjat ani amada maiti hore Paulo Jari.